Damas y caballeros bon nochi. Pa di tres biaha Leo Laclé, Leo Laclé, Leo Vrolijk ta organisa su Expo. Nos ta kumsa logicamente prome ke esaki ku e himno di Aruba pa kanta pa Elian Cruz. Adelante. Aruba patria aprecia Nos cuna venera Chikitu y simpel bo por ta Pero si respeta O Aruba dushi tera Nos baranca tan stima Nos amor pa bo ta asina grandi Ku tin nada pa kibr'é Ku tin nada pa kibr'é Mo playanan tan admirá Ku palma tur dorná. Mo eskudo i bandera ta orguyo di nos tur. O Aruba, dushi tera, nos baranka ta stima. Nos amor pa bo ta asina grandi Ku tin nada pa kibr'é Ku tin nada pa kibr'é Grandesa di bo pueblo ta su gran cordialidad. Cu Dios por guia y conserva su amor pa libertad. O Aruba, dushi tera, nos baranca tan stima. Nos amor pa bo ta asina grandi ku di nada pa kibr'é Ku di nada pa kibr'é. Bon bini tur otro invitado bon bini. Nos ta sigui ku e programa awor aki. E motor tras di e expo aki, Lens den mi wowo, señor Leo Vrolijk ke dirigi algun palabra. Leo. Bonochi, bon bini na mi expo di e Lens di mi wowonan. Bonochi señor Janchi Tromp, bon bini representantenan di RBTT, señor Pierre Raffini. Coleganan, damas y caballerosnan, pa mi ta di tres aña cu mi ta organisa esaki. E ta un soño, aña pa aña e ta crece, e aña aki ta tin basta participante, entre otro 33 fotograaf, 198 potret y un danki mi kier a bisa na RBTT cu pa Tres aña caba ta steun mi den e proyecto aki. E ta hopi trabou, hopi great, conociendo e coleganan di prensa awe mainta m'a habri computer haya diesshete potret ainda pa competi pa participa, pero tur a bay. Mi ta gradici señor Janchi cu ta presente y cu e famia a yuda mi te na ultimo cu tur cos cu awe nos tin e expo p'e. Mi ta gradisí tur hende ku a bini i awoki mi ta pasa palabra bèk pa Toko. Danki. Nos ta sigui nos programa i awor aki mi kier invitá señor Pierre Raffini, un di e ehecutivonan di RBTT cu ta un di sponsornan di e expo aki. Di manera ley a bisa Nan por a duda, pero RBTT semper ta sostené lokual ta algu di kultura i sigur lokual ta di prensa. Piet. Wel, mi a bisa kaba bonochi i mi kier a yama boso tur un bon bini na e di tres eksposishon ku señor Leo Vrolijk ta organisá awe, ku ta e lens di mi wowonan. Un eksposishon ku e mes a konta di dje kaba 198 potrèt, 33 diferente fotógrafo, dus mi ker a pidi un aplouso pa boso mes, miembronan di prensa skibí, fotografiá, televishon, etc. Na promé lugá RBTT kier a duna un pabien na tur miembro di prensa en konekshon ku Dia di Prensa benidero ku ta binnenkort. Dia di Prensa ta un evenemento hopi importante pasobra e dia aki nos ta enfoká riba e trabou importante ku prensa ta hasi den nos komunidat. Esaki ta enserá informá públiko en general di desaroyonan den komunidat den un forma aktual, rápido i profeshonal. Tres aña pasá e eksposishon aki a wòrdu organisá pa di promé biaha, selebrando asina konhuntamente Dia di Prensa. E aña aki e expo ta bolbe Biblioteka Nashonal despues di 20 aña. Ma komo di Leo 20 aña pasá e ta wòrdu organisá dor di un grupo di fotógrafo. 3 aña pasá Leo a disidí di tuma e rienda di e proyekto aki i kumins'é su mes i p'esei nos tur ta awe akinan i nos ta spera ku hopi aña mas Leo bo por sigui organisá esei ku sosten di nos RBTT Bank. Nos di RBTT Bank ta sumamente orguyoso di un biaha mas por patronisá e eksposishon aki, e lens di mi wowonan, i esaki ya ta e di 3 aña konsekutivo ku nos ta sponsor prinsipal di e evenemento bunita aki. I e forma aki nos kier a nos ta sigui kontribuí na desaroyo di prensa na Aruba. I asina duna un man i un elogio na boso tur ku meresé esaki. Mi a gradisí kaba Leo Vlork pa inisiá i koordiná e eksposishon aki. Pa mi bisa boso un tiki background, mi no ke divulgá e edat di Leo, pero Leo ya kaba tin 34 aña den prensa. O si mi pa kuminsá ku 2 aña, Leo. Korigí mi. E eksposishon aki ta mas speshal ainda pasobra e ta dediká na un persona masha konosí den periodismo na Aruba. Esaki ta nada mas i nada ménos señor Janchi Tromp, ku ta sintá na man drechi di mi kinanan. I e ta un fotógrafo masha konosí, segun mi esun mas konosí ku tur hende konosé i ta papia di dje ainda. Un pabien grandi na Janchi, kende di e forma aki tambe nos kier a duna su elogio. Spera tur presente gosta di e eksposishon aki. Nos kier a invitá henter pueblo di Aruba pa bishitá e eksposishon aki un bes ku e habri i unda e por apresiá e talentonan fotográfiko di nos prensa. Masha danki. Den e programa awor aki nos ta bai entrega un buki, un buki di tur e expo, di tur e potretnan ku tin awe na e kadenan. Nos ta bin entreg'é komo un buki konmemoratorio na Yanchi. Leo? Siguientemente, segun e programa, nos tin Vicky, su yu muhé Vicky Monte Tromp pa hiba palabra na nomber di famia. Blief? E ke bisa algo? No, Vicky ta bin. Ok, Vicky a bin adelante ya hunto bani bo tata bo ta expresa bo palabranan. Bonochi distinguido invitadosnan y tur presente. Nos ta sigur cu hopi di bosonan a comparti momentonan y a conoce Janchi Tromp di cerca y a pasa ratonan trahando y a yega cerca dje paso Janchi es esun cu mester sa of a bin tende su opinion of a bin conta cune pa haci cualke cos. Un homber mane nos por a tende di pueblo, pero pa nos e tawata y ta e homber di nos cas, e casá y e tata di famia. Esun cu su camara ta riba nos stimacion y educacion. Den su trayectoria di bida cu tawata hopi ocupa semper, e tawata tin tempo pa nos, su famia. E nunka a falta di ta na kas pa kome huntu ku nos i zòru pa nos tur bai drumi. Nos komo yunan tur kaminda ku e por a hiba nos, el a hupa nos den su outo i bai keiru ku nos den naturalesa ku su kamera i saka potrèt. I òf el a hinka nos den e bùs huntu ku tur e turistanan na Lago i pasa duna e tour n'e turistanan di Lago i Esso Club. Kuantu biaha nos tur mèrdia a kore subi e trapi di Voz di Aruba pa duna Victor òf Frida e lo eksklusivo di e dia. Den su forma eksklusivo el a eduká nos di bida usando su proverbionan, manera, mi ta djis menshoná un di nan, tempu nos ta teenager lo us'é masha hopi mes, Para ku bula trempan fe su neshi, ta kumin di pushi. I su storianan di antes di e guera di e torpedo na Eagle Beach i kon el a e huntu ku Boy Ecury tabata bai skol hunga i bringa ku otro. I asina el a inkulká den nos e rèspèt, desensia i hopi kos. I mas importante, e amor pa nos próhimo. Nos tabata bendishoná ku dos famia, esun di kas i esun di prensa. Nos ta kòrda komo muchanan di prensa tin para kinan. A E famianan tur wikènt tabata reuní na kalke kas di un di nan, na Toko, na Djispi, na Django. I asina e grandinan tabata kombersá, toka, kanta, miéntras ku nos chikitunan tabata hunga i kore rònt. Tur aña, nos famia di prensa, huntu ku Pressvereniging e tempu ayá, tabata asta tuma fakansi manera un famia grandi. Anto asina nos a lanta den e kuna di prensa. P'esei, awe, komo famia, na nòmber di su kasá Clea, nos, su yunan, Enid, Juni i mi persona i nos famianan, nos ta nos kier a gradisí di profundo di nos kurason na prensa di Aruba di antes i di awo, i en partikularmente, muy espesialmente, na Leo Vrolijk i tur esnan ku a kere den Leo i a sostené Leo pa e último tres añanan pa su eksposishonnan. Nos ta hende ku ta selebrá bida i e kos mas espesial pa nos awe ta ku e ke dedikashon i apresio spesial aki ta unda ku nos tata, Janchi Tromp, por ta presente awe huntu ku nos. Leo, danki. Tur hende presente, danki pa ta awe i selebrá ku nos. Bon nochi. E Lilian, akinan mi tin full un album di full e exposicion pa duna biblioteca como recuerdo y tambe pa tene den e filenan cu e lens di mi wowo dedica na Yanchi cu tur 198 potret aden. Anto mi kier a gradici boso tambe cu ora cu mi a yega cu e proyecto boso tabata cla pa yuda mi na Des Cruz tambe. Ku ta kla pa yuda mi pa e tabata kla nos a prepara tur kos ya awe e ta e ta kos. Tambe mi kier a gradisi di kurason Alida Martinez ku a yuda mi fe un prinsipio ku e eksposishon Lens di mi wowonan na Robert Moes ku semper ta kune mi ta dil danki Robert. Anto tambe mi kier a gradisi awe e chino di Quality Restaurant tambe ku a yuda mi awe ku e proyekto. Ok, danki. Bai bin, e ta bin.